Jæja, góðan daginn, börnin mín. Já, nú ég komin aftur, sólasögukona, og ætla að segja ykkur aðra sögu. Sagan sem ég ætla að segja ykkur núna heitir Babuska Baba Jaga. Einu sinni var norn sem bjó í skóginum í Rússlandi. Já, hún var hann alein eftir í skóginum því að allar hinanornina voru annarkvort dánar eða fluttar í burtu. Svo hann hafði engan til að tala við og engan til að leika sig við og engan til að borða með. Nei, það var nú ekki alveg satt, vegna svo hann hafði skóadýrin og skóarverurnar, en henni fannst ekki að sama. En það sem henni langaði mest af öllu að gera, það var það að passa börn. Hún sá nefnilega þegar babúskurnar fóru í gegnum skógin með barnabörni sín. Já, sko, babúska, það þýðir amma á rússnesku. Svo hún hugsaði með sig, ó, hvað væri gaman að passa barn eða leiða það eða knúsa það eða leika við það. En hún gat það ekki. Hún var nefnilega svo stór og með langa neglur, úið hár og otni og eiru og drullu skýtu í framan og börnin urðu allaveg bara skelfingu lostin. Þegar hún kom og þau bara hlupi í burtu og þannig að hún horfði bara á í fjarska. Hún faldi sig svona bak við tré og sá hvað þegar börnin löppuði með ömmum sínum í gegnum skóginn. En svo var það einn daginn að hún var að labba í skóginum. Sér hún þá ekki babúskuföt á snúru og hún hugsa með sér, ég ætla bara að fá þau lánuð. Hún tók fötin, hún hljóp niður af vatninu, hún þvoði sér í framan og klippti af sér neglurnar og svo... Svo hérna greitt hún á sér hárið og fór í fötin og svo spegla hún sér í vatninu sem var alveg spegilslétt og nei, hún var ennþá með þetta, þessi oddmjó eiru og hárið var ennþá úið þó hún hafi reynt að greiða það. Já, hún leit ekki út fyrir að vera, hún leit út fyrir að vera norn, bara skóanorn. Hún var engin babúska, en þá mundur eftir einu, babúskurnar voru alltaf með slæðum hárið. Þá, nú sett hún á sér slæðu. Og þá var hún eins og hver önnu babúska og nú var hún glöð. Hún kvaddi skóadýrin og skóaverurnar og lagði af stað inn í þorpið. Undir stóra trénu í miðju þorpinu, þar voru babúskurnar með barnabörnin sín. Og þegar þeir sá hana þá kölluður á hana og sagði, komdu hingað góða mín, þú ert nú eina af okkur. Svo hún kom inn í hópin og hlustaði á þær og þær voru að monta sig á barnabörnunum. Ein var með pílu lítið og sagði, ó þetta er hún Masha lítla, hún er bara þriggja mánaða, hún er svo mikið indi. Og svo var ein sem sagði, hann Pétur minn, hann sagði babúska í gær, hann er svo duglegur að læra að tala. Og svona héldu þær áfram að monta sig á barnabörnunum sínum. Alveg þangað til að ung kona með lítinn dreng labbaði framhjá. Þá sagði ein babúskan, æ, aumingja Natasha. Hún þarf alltaf að fara með hann Viktor í vinnuna vegna sem hún hefur enga til að passa hann. Hún hefur enga babúsku. Þegar Baba Jaga heyrði þetta, þá eldi hún þau. Hún eldi þau alla leiðina heim til þeirra og bara með þessu inn í eldhús. Þá loksist nýri Natasha sem við og sagði, hvað er þú að vilja hér, gamla mín? Ég er bara, ætlaði nú ekki að bregða þér, ég ætlaði nú bara að bjóða fram þjónustu mína. Ég get sko alveg passaðan Viktor fyrir því á meðan þú ert í vinnunni. Já, þakka ég fyrir, ég get nú ekki borgaði neinn laun því já, enga, nei, þú ert ekki að borga mér laun, bara ef ég fæ ég eitthvað stað til að sofa og eitthvað matabita, þá get ég alveg passaðan Viktor fyrir því. Ertu að meina þetta, sagði Natasha. Já, þá máttu nú aldrei passaðan Viktor fyrir mig og það gerðum. Hún passaði hann á hverjum degi og á hverjum morgni þá byrjuði alltaf að því að taka til í öllu húsinu og svo þegar þau voru búin að því þá fóruðu þau út, stundu fóruðu út í þorpið en stundu fóruðu út í skó og ef þau fóruðu út í skó þá settist þau í skóajaðarinn og Baba Jaga sagði hann sögur af skóadýrunum og skóarverunum og svo söngu fyrir hann lög sem hann hafði aldrei heyrt áður. En stundum, það settist þau bara á alveg grafkyrr og hlustuðu. Og þau heyrðu í fuglunum og flugunum og vindinum og lækjaniðin. En þá funduðu líka svo vel hvað þeim þótti vænt hvort annað. Hún var alveg eins og bara amma mín, hugsaði hann. Og hún hugsaði, þetta er alveg eins og hann geti alveg verið barna mitt. Og svo stundum fóruðu inn í þorpið og undir stóra trénu í miðju þorpinu þar voru alltaf babúskurnar að ræða eitthvað voða skemmtilegt. Einu sinni voru það að ræða um svona ævintýrapersónur
Já, svona eins og mjallkvíti eða þernir ás. En þetta voru rússneskar ævintýra personur. Það var sko Gráúlfurinn, Ivanov prins og Eldfuglinn og Baba Jaga. Ó, Baba Jaga, sagði hún. Ó, ég var alveg búin að stenglega með henni. Já, sagði hún. Hún flýgur svona á svona trétrum. Já, sagði svo þriðja. Og svo étur hún börn. Og þegar Baba Jaga heyrði þetta fengur stingi hjartað en aumingja Viktor, hann fór að hágráta, hann var svo hrættur við þessa konu sem át börn og Baba Jaga og hann stingi hjartað því að þið voru að tala hana. Og núna varð hún að fara með Viktor heim. Hann grét alla leiðina heim og þegar þau voru komin heim og grét hann alveg þangað til að hann fór að sofa kvöldið. Og þegar hann loksi sopnaði var hann orðið svo illt í hjartanu sínu og hann hugsaði það, bara ef þau vissu að ég væri þessi hræðilega kona, hugsaði hann. Svo náði hann í blað og blýjant og skrifaði, kæra Natasha og Viktor, það búið að vera alveg yndislegt að vera hérna hjá okkur. Og ég ætla að geyma ykkur í hjarta mínu og kyssa augun ykkar all ævi. Bless, babuska. Og svo fór hún. Aumingja Viktor þegar hann vaknaði daginn eftir. Það var engin babuska hjá honum. Babuska mín, sagði hann. Engin svaraði. Hann labbaði allt húsið. Babuska mín, hún var ekki þar. Hann fór til garð. Babuska mín, hún var ekki þar. Hún leitaði og leitaði marga daga og margar vikur og marga mánuði og aldrei fann hann babuskuna sína. Svo var það einn daginn þegar hann var út í skóginum að leita að henni. Það kom úlfar og ætla að ráðast á hann. Fólki sem var þarna hjá var að reyna að reka úlfan í burtu en þeir bara gerir rrrr og enginn þorði nálægt. Og nú voru úlfarnir búin að umkringja aumingja Viktor og þá hrópaði mamma að það verður einhverju bjargunum Viktori mínum. Og í þann mund heyrðist brak og brestur og út úr skóginum kemur þessi stóra skóanorn með oddmjó eyru, úfið hár og drulluskíti í framan og með langar neglur. Hún lappar í áttina úlfunum og Viktor og rekur úlfana bara svona úlfarnir rök í burtu. En nú lappa hann í áttina Viktori og aumingja fólki hrópa þetta Baba Jaga, hún ætlar að taka hann Viktor. Hún kom nær og nær og Viktor skalfa beinunum og svo tók hún hann og hann fann að þetta var babúskan hans, babúska mín, sagði hann og faðmaði hann á móti. Fólki var alveg hissa. Hva? Baba Jaga babúskan hans Viktor? En núna var bara haldið veisla. Og það bara fóru allir heim í þorpið og það var dansað og sungið og borðaði góðan matur. Og í miðri veislunum var hrópað, húrra fyrir Baba Jaga, hún bjargaði hann Viktor okkar. Og ekki nóg með það. Ein konan, hún stóð upp á stól og sagði, já, þá vitum við það. Maður á aldrei að dæma fólk eftir útlitinu. Nei, ef maður vill dæma fólk á annað borð, þá bara býðum maður þangað til maður þekkir það mjög vel og þá dæmir maður með hjartanu. Og þetta var alveg rétt hjá henni. Og eftir þetta var Baba Jaga babúskanas Viktors aftur. Og hún átti eftir að geyma margu hjarta sínu og kyssa á augun þeirra og öllum þótti væntum hana. Og eftir þetta var hún alltaf kölluð babúska. Baba Jaga. Köttur út í mýri, settur fór sér stýri, út er ævintýri.